Hmaithlakmi cu Khrihfabu tuanbia a si. Kan hnulei zarh i kan zoh cangmi kha Bible umtuning in zeitindah Khrihfabu kan timi ecclesia Khrihfabu timi hi zeitindah definition a tuah le zeitindah a boruak le thil umtuning a si timi kha a tawinak in kan hnuzarh ah khan kan zoh. I atu cu cu Khrihfabu ti chuah khawhnak ding ah cun thawngṭha an rak phuan va si kaw Bawi Jesuh Khrih nih thawngṭha bia a kan phurh kaw cun cu thawngṭha bia cu chim le phuan a si kaw zultu lamkaltu hna zong nih cun kemkik lo ah aupi a si kaw cu vialte aupinak le thawngṭha phuannak ding caah zei bantuk thil dah Pathian nih bawmchantu dingah plan ning a rak ser cang le zei bantuk thil le ri nih dah cu thawngṭha kal khawhnak dingah a rak bawmh timi kha nihin ni caan ah minute pahra in kan hon zoh dingmi si lai. Khrih thawngṭha karhnak caah timhtuahnak ka hei ti i Khrihfabu chuah khawhnak ah hin Pathian nih a Fapa in a rak timhlamh i Thiang Thlarau in rian a ṭuan i minung hna hmangin a tlam a tlinter ti kha hon langhter ka duh. I a pakhatnak bik ah cun Rom cozah pennak hi Rom cozah pennak hi thawngṭha karhnak ah biapi ngaingaimi pakhat a si. Nan hei hmuh i hmanthlak ka zoh u law a hring tein ai kulh viarmi ka nan hmuh la. Khi kai khi vawlei world map pi si ko mah khi vawlei cung map ah khin a si khawh tawk khi khi ka zawn a hringmi paohpaoh khi Rome cozah nih a rak ukmi a rak si. Le cun hika zawn hmun ah hin Rome cozah pennak hi hi Bawi Jesuh Khrih a chuah lio le thawngṭha a karh lio hi Rome cozah nih a uk i Rome cozah tluk i a nganmi uknak le biaknak le pennak pakhat hmanh a um lo hi lio chan ah. AD 146 ah hin Greek pennak kha Greek pennak pi kha Rome cozah nih a doh i a tei i BC 27 in Augustus Caesar nih Rome a rak uk i siangpahrang pakhatnak a rak ṭuanmi a si. Cun a kal thluahmah i AD 285 ah hin chaklei timi chaklei nichuah nichuah le nitlak tiin Rome pennak kha ṭhen hi a rak i ṭhen i AD 476 ah hin cu Rome pennak kan timi cu rawhram a rak i thawk ve. Le cu caan Greek pen Greek an rak teinak i kan tuak a si ahcun Rome cozah nih hin kum zaruk le kum 20 le kum hnih chung bak hi vawlei cung pumpi a rak uk tinak si. Le a kum he a tlawm lo kum zaruk le kum 20 le kum hnih reng lo khi vawleipi hi Rome cozah nih a rak uk ti khawh a si. Le Rom cozah nih hin a ukmi hi cu lio i a rak ukmi kha a ram in ram 20 le ram sarih reng lo hi Rom, Rom, Rom cozah nih a rak pen a rak uk. Atu America ram pakhat hmanh hi a va kau tuk va si kaw. Middle East hrawnghrang vialte le khika vialte a zeizong vialte a rak uk le vawlei cung pumpi luk hi ti awk tluk hi Rom cozah nih a rak uk le a ram in ram 20 le ram sarih reng lo a rak uk. Le cucaah cun Nemoin Empire ti zong an rak auh phah i kan ngakchiat lio zong kan rak cawnmi kha rak si le Rom cozah pennak uknak cu a kauh tuk hringhran caah ni a tla kho lo. Khattelei ah ni a tla kan tiah khattelei ah ni chuak khattelei ni chuak kan tiah chun lai a si zan ṭim a si le Rom cozah pennak cu a kau tuk ti i tahchunhnak i Nemoin Empire ti zong a min an rak sak phahnak kha a rak si. Cu bantuk Rom pennak a ṭhawng tukmi le a ngan tuk nih cun zeidah thawngṭha karhnak ding caah zeidah a phurh zeidah santlaihnak a neih ti si ahcun Rom cozah cu a ṭhawng tuk upadi ṭhaṭha a ngei. A ralkap an ṭhawng. Mi uk zia an thiam. Cu lio ah mifir le damiah le mi hrokhrol hi Rom cozah nih ṭha tein control a tuah khawh. A um lo ti cu si lo nain mithmuh kuttang le langsar ngai an um ngam lo. Zeicahtiah Rom cozah a ṭhawn tuk, a ralkap a ṭhawn tuk caah hin a ram kha ram 20 le ram sarih reng lo cu him te le dai tein a ram hi Rom cozah nih a uk khawh. Cucaah cun khualtlawn a fawi. Cun a ṭihphannak a um lo. Damiah le misual, misual ti bantuk zong hi duhduh in an cawl ngam lo. Le cucu Rom cozah a umtuning a si ti kha van langhter ka duhmi si. Le cucaah cun Rom chan lio ah thawngṭha bia lamkaltu hna nih thawngṭha bia an phuan an chim tikah khan ralṭha tein ṭihphannak le damiah nih a kan tlaih lai ti bantuk i ṭihphannak um lo tein ṭim ah khuamang ah Paul te hna kha zanṭim khuamang te hna ah kemkik lo ah an luh an chuah caah zan ah kha bantuk i um kalnak le thawngṭha karhnak dingah ningcang tein ralṭha tein an um kal khawhnak kha Rom cozah pennak nih hin dai tein a ram uk khawh caah a si ti kha langhter ka duh. Cun a pahnihnak ah hika zong hmun ah lam le sul a ṭha. An chimmi cu all roads leading to Rome an ti le lam vialte hi Rome a pha lomi um lo ti an rak ti phah. Khi khi Rome Rome khua si a lai mi cir khi. Khi vialte ram highway kip le ram kip i a rami vialte lam vialte hi Rom khua a pal dih. Cucaah cun khuakip le lamkip nih a rami a si i tlangcung khualtlawnnak zongah lamkip nih Rom a phak, ti khualtlawnnak zong nih ramkip i Rom a phak. Cucaah cun sipuai i tuahnak zongah a ṭha i umkalnak i chawlehnak ah a ṭha i chawlet chawhrawlnak zongah a ṭha i cuticun a ṭhatnak hmunhma a si. Rom nih a uk fawn tikah hin Rom passport neih rawh hnu a si ahcun ram 20 le ram ram sarih ah passport ngeih hau lo, duh tawk in khualtlawn khawh a si Rom Rom cozah uknak tangah. Cucaah cun Paul te hna zong kha khual a tlawnnak Paul journey tiah kan ti. Paul ministry journey, Paul khi thawngṭha bia chim ah voi thum kheng te ai thawh i cuka vialte a va palnak zongah khan zalong tein tin tlang in a kemkik i duh paoh i a kal khawhnak kha Rom pennak tang i a um ruangah khan takhan a si. Cu lo ca tu ah kan nih America i kan chuah hmanh ah dakaw umkalnak le passport le visa va sok le buai a hau tuk le hi lio ah Rom uk ruangah cuticun a si khawhnak kha a si ti kha chim ka duhmi si. Cu nih cun Pathian thawngṭha bia karhnak ding caah tampi a rak bawmh ti kha hika hmun ah van chim ka duh. Hihi cu van cun hika hmun ah chawleh chawhrawlnak ah a ṭhat lio caan timi an tlawmpal te van tenh ka duhmi cu Rom cozah hi kam khat le a ṭha tuk kan ti ve i a ṭhatnak a ruang cu mipi sinin ngunkhuai tax tam tuk a lak hna. Mipi nih rian nan ṭuanmi chungin tax tam tuk a lak hna le kha tax a lakmi khan cozah budget kha a ṭhawnter. Cozah budget a ṭhawnter a ṭhawnter tikah cozah a ṭhawn khawhnak a ruang a rak si. Le kha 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 cozah umtuning le thil umtuning van van langhter ka duh ta mi si. Pahnihnak ah thawngṭha bia karhnak ding caah bawmchantu ngai a simi cu Greek nunphung le an ca kong hi a si. Rom pennak a rak i thawk hlan ah Greek nih a rak uk i Greek nih hin vawleipi a uk hei ti ko usih law BC 8 in BC 146 tiang hi Greek nih a uk i kum 6 le kum 50 le kum li chung hrawng hi Greek nih a rak pen. Le BC 146 ah Rom cozah nih Greek cu a tuk i a chuh a tei tinak kha si. Le hika zawn hmun ah Bawi Jesuh Khrih a chuahnak le a tlon a lennak Mediterranean hrawnghrang, Jesuh a tlonnak hrawnghrang, Galilee hrawnghrang le khika a ummi vialte cu Greek nih kum 6 reng lo, Greek nih kum 6 le kum 50 le kum li reng lo a rak uk cang i ca a rak chimhmi hna le an nunphung a rak cawnpiakmi hna le an khuaruahnak, an philosophy, an khuaruahnak le an zumhnak vialte, an hngalhnak vialte ba bakhei an rak kheih cangmi hna, an rak ronh cangmi hna hmunhma a rak si ti kha hika zawn hmun ah van langhter ka duhmi si. Cucaah cun BC 334 in BC 326 ah hin Alexander the Great timi pa nih hin Greek mi Greek nih a rak uk lio chan ah cuka hrawnghrang i a ummi atu i Jesuh tlonlennak le thawngṭha bia phuan a sinak hmunhma vawlei vialte le khaka hrawnghrang minung vialte kha Greek ca a cawnter hna, Greek holh a cawnter hna ti kha ka zong hmun ah van langhter ka duh. Greek ca le holh hi common language bantuk ah a cang. Tahchunhnak ah Thantlang peng kan um le khuakip kan um ko cu kan holh kha ai khat cio lo. Sinain Thantlang holh kha zatlang holh in kan i hrawm khawh bantukin Lai holh kha zatlang holh in kan i hrawm ko. Atu i rami zong khua nan ngei cio, holh nan ngei cio nain Halkha holh hei te ko si Thantlang Halkha holh pin kan i chim kan i chawn hna le kan hmang le kha kha kan i hrawm khawh bantukin kha lio chan ah Greek holh ah hi mizapi nih common language ah an rak hman khawhmi holh a rak si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih zong hi Greek holh a thiam lai ti an rak zumh. Le thawngṭha chimnak an Greek holh hi tampi a chim lai ti an rak zumhmi a rak si. Le cucaah cun hika zawn hmun ah van langhter ka duh. Cun Greek philosopher, Greek mifim pawl nan rak theih lemang mi Socrates ti bantuk, Plato ti bantuk, Aristotle ti bantuk, Epicurean ti bantuk, Stoics ti bantuk, cun Greek mifim pawl hna nih hin an fimnak le tinchia kong ah masim an hngalhnak kong ah a phunphun kha vialte an hngalhmi kha biatak tein an rak ronh cangmi hna a si le cu mifim pawl nih cun vawlei cung pumpuluk hi influence a tuah, vawlei cung pumpuluk hi a rak cul dih hna mi thinlung a rak uk ngaingai. Le Greek mifim pawl nih thil biapi ngai ah an rak chim i an mipi an rak cawnpiakmi hna cu minung le Pathian i pehtlaihnak zeitindah a si timi kha tampi an rak cawnpiak bal cang hna. Khi BC 8 chan khan vawlei cung i kan nunning le kan khuasak ning kong zong an rak cawnpiak hna. Minung le minung karlak ah zeitindah kan i pehtlaih awk a si timi zong an rak cawnpiak hna. Cun minung le thilnung saram vialte cung zongah zeitindah kan i pehtlaih ning a si lai timi zong an cawnpiak hna. Cu dih hnu ah thih hnu ah hin nunnak timi hi a um ti maw timi kha Greek mifim pawl nih an rak cawnpiak hna. Cu bantuk cawnpiaknak tampi introduce an rak tuah cang tikah khan mipi kha kai a ummi mipi pawl nih kha ruahnak le thinlung kha an rak hngalh cang tikah khan Jesuh Khrih thawngṭha nih Pathian le i pehtlaih ning le minung le minung i pehtlaih ning le sermi thil vialte i pehtlaih ning le thih hnu nunnak kong Jesuh nih cawnpiaknak kha lamkaltu pawl zultu pawl hna nih an rak chim tikah khan fawi tein a tlaih an rak tlaih khawhnak a rak si. Mi thinlung i hmunhma rak khuar chungtu dingah Greek philosopher pawl nih kha bantukin cawnpiaknak an rak ngeih balmi hna kha a si ti kha hika zawn hmun ah hon chim hon langhter ka duhmi si. Le a donghnak le Greek nih hika zawn van ngol te ning law mah hi hi Greek holh a si. Le Lai caan ka hei rel le a rel zong kan palh khoi ni tiah ka hei ti i a rel zong kan palh khawh men le a tan ṭhuat kha. Mah hi Greek holh hi Tuluk nih khin Tuluk holh phunphun an nei i Mandarin ti si lo maw cu mah khi holh khi common language bantuk ah an hmanmi a si le kha bantuk Greek zong holh tampi um le mah hi holh te hi common language ah zapi holh khawhmi i hrawm khawhmi holh ah an hmanmi a si. Hi holh an thiam ruangah hin zapi nih hi holh an thiam ruangah hin ṭha tein mipi vialte nih an thiam caah hin thawngṭha karhnak ding caah pakhat le pakhat bia an i ruahnak ah pakhat le pakhat ministry rianṭuannak ah pakhat le pakhat khuakip le pengkip i an kalnak ah rian an ṭuannak ah a bawmh taktak hna. Mirang sinah atu ah ministry kan ṭuan la ti si le mirang holh kan thiam la a zeitik hmanh ṭuan awk ṭha lo. Cu bantukin kha lio chan vawlei minung vialte ṭuan khawhnak dingah hi holh hi common language a rak um tikah hin zumtu mi hna nih hi holh hmangin mipi sinah thawngṭha tampi an rak chim khawhnak a si i Jesuh zong nih hi Greek holh hi a hman lai i a thiam hrimhrim lai ti zong hi an rak zumhmi a si ti kha van langhter ka duhmi a si. Le cucaah cun hi Greek lila hi atu Biakam Thar kan timi New Testament kan timi zong hi Greek holh in an rak leh cu. Cun Biakam Hlun kan timi Old Testament kan timi Biakam Hlun zong hi Greek holh in AD 160 hrawnghrang ah Biakam Hlun an rak leh le mipi nih rel khawh ding in mipi sinah thawngṭha a phak khawhnak hnga ding caah hi Greek holh hin an rak lehmi a rak si le cu Greek holh vialte cu zeiti amah um in um ko rua kan rak ti nain thawngṭha rak karhnak dingah Pathian nih a lan kan in Bawi Jesuh chu a lan i e kum 8 rau lio ah khan Pathian nih planning thawngṭha karhnak ding caah Rom mi hmang in seh Greek hmang in a rak timhtuah cangmi lawngte an rak si ko ti hi van chim van langhter ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak ka nei, hmaizarh ah kan peh ṭhan te lai.